Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ın yepyeni bir bölümüyle karşınızdayız. Bugün yanımda küçük kız kardeşim Melike var. Melike niye çıktın oyuna? Ben çıkmadım. Nasılsın Melike? İyiyim. Bugün ne yapalım seride? Küçük bir köpek kulübesi yapalım. Ondan sonra ben Game Mode'dan küçük bir köpek alırım. Tamam mı? Uyuyacağım. Şuraya yapalım. Uyuyamazsın. Sabah. Dur, oraya sakın bakma. Şuraya bak. Ya Yalçın buraya tarla yapmıştı, doğru. Şimdi arkadaşlar Melike ile küçük bir köpek kulübesi yapacağız. Sonra bir tane köpek alacağım ben Game Mode'da. Siz video dışında. Sana kayboldum. Nerede kayboldun? Melike düzgün oynasın abicim. Volkandayım ben. Benim volkanda ayakları görüyorsun. Bak. O halinde örümcek. Ay Muzaffer örümcek var. Bak şöyle. Hayır eve gelemez ki. Şöyle gidin, beni görürsünüz. Beni mi görmek istiyorsunuz? Hayır. Aha bakın, ben şuradayım. Benim yanına gidiyor. Benim yanına istemiyor. Ha, örümcek geldi. Muzaffer sen burada mısın? Örümcek. Ha, vurdun mu? Buraya. Orada değilim. Evin hani Sera var ya yan tarafta. Sera'nın yanındayım. Hani? Ya evin yanında camdan bir yer var ya. Melike gene ondan çıktı. Sera orası. Melike gene ondan çıktı. Tamam. Kardan da Arkadaşlar ilerleyen bölümlerde Eren de yanımızda olacak. Değil mi Eren? Hı. Ama öyle biz böyle her şeyimizin olduğu şeyde oynamıyoruz. Survival serisi çekiyoruz. Benim dedim. Bayağı da bir ilerledik yani Eren. Sen de bize ayak uyduracaksın. Demir çağına geçiyoruz yavaş yavaş. Şu an taş çağındaydık arkadaşlar. Muzaffer abi. Çatıda doğdum. Çatıda doğdum. Eren bana Muzaffer abi demene gerek yok. Videoda yaşıt gibi konuşuyoruz. Muzaffer falan. Melike başka seviyeye girdi. Hayır, benimkine girdi. Evin üstünde doğdu. Örümcek var da onu O evi biz hiçbir şeyimiz yokken yaptık Eren. kimle? Yasinlerle o evi. Yalçın. Aynen. Yasinlerle diyorum zaten. Kardeş de dahil yani. Benim kalır. Aramızda bu masası. Arkadaşlar Eren'in halası gilde kalmış. Eren, halamlar ne zaman gelecek buraya? Biraz sonra. Geldiklerinde seninle de bir video çekeriz. Yani çekmekten zevk alırız. Neyse biz şimdi köpek kulübesinden sonra bizim bu Eren'e bir tane ev yapalım. Hayır. Başka mı yapalım? Bizim evde sadece 2 kişi kalabiliyor. O da Yasin'le ben. Ben? Sana ev yaptık ya Melike. Tamam. Biz Melike ile kalalım. Olmaz öyle şey. Sana yeni ev yapacağız. Ben seni kardeşimle kaldırmam. Öldürürsün sen Melike'yi sürekli. Ben sana güvenmem oğlum. Ben Melike'nin evine gireyim gizlice. Çat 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 çat. Ben de seni bir döveyim. Ben de seni de vereyim. Sen en öldün. O zaman kalbi var ya o biter. Oyunu kazanamam. Ben öldürürüm seni. Kılıç. Eren, ben döverim dediysen oyunda dövme değil yani benim dövüşüm. Gerçek. Aynen öyle. Hayır. Aa bak ben görüyorum. Melike'yi Şimdi orayı ne yapıyor? Nerede Köpek kulübesi. doğdun bak abi. Creeper çukurun orada. Zaten seni görüyoruz biz. Böyle bir şey olmaz ki. Seni sorma bir vursana. Melike bence vurma abi. Ya vurma. Vuracağım mı? Çünkü elimde taş kılıç var. Vururum valla. Çok can azaltıyordu. Aha. Azaltıyor. Melike taş kılıcın ne kadar can azalttığını biliyor değil mi Melike? O duvar
Onun şeyi var. Neyse şuraya girsene bak. Neler var. Kılıç alabiliyorsun. Oraları niye kazıyor? Bu arada biz game modda oynamıyoruz yani. Kılıcı öyle alamazsın. Şey var şarjı bitiyor. Daha bir saat idare eder olacakmış. Neyse şarjım olduğu zaman ona kazanalım. Hayır Melike kimseye tabletini vermiyor. Çünkü ben tabletle oynamayı çok severim. Melike galiba gene oyundan çıktı. Aynen çıktı. Melike Left the Game yazıyor zaten. Çıkmış ne olacak? Bir dakika ben şu evin üstünü kapatayım ondan sonra şurayı. Beni görüyorsun sen. Çıkmadım ben. Çık. Of üstü. Melike sen de evine girsene abi. Benim evim yok ki. Var mı Melike? Yok. Aha şurası senin evin gel. Burası senin evin. Hiç eşya yoksan koyacaktın hatta. Baksana bu zaten. Bir şeyimiz yok ki yapacağız onu. Burada da böyle senin dediğin gibi bir şey yok. Bir survival serisi çekiyorum. Game mode serisi değil. Game modda olur orada her şey. Sen yatakta yatabiliyor musun? Yatabiliyorsun. Senin yatağın yok. Odalar var arka tarafında. Benim yok yatağım. Ama Melike'nin. Melike şu anlık yatsın Melike odasına gene koyuyor. oyundan çıktı. Bak aha burası benim odam mesela. Benim yatağım hiç yok. Hiç. Evin var ya Melike. Evimde ben bugün akşam uyumayacağım. Uyumazsan ben de uyuyamam. Neden? Oyun öyle. Ben ne yapacaktım? Cheat yapacaktım. Ben sonra cheat. Abi. Ne oldu? Oradan çıkacak. Açıldı mı? Açıldı. Açılmadı. Açıldı. Açıldı mı? Açıldı. Bakın şuraya. Abi ben havadan. Havada değildim. Sen eksi girişte laflı giriyor. Onun yanına gitsene. Takip etsene. Ay. Akşam çok. Ben bugün abimin evinde uyuyacağım. Yasemin'le bütün de uyuyacak bugün. Senin evin bu mu abi? Hangisi? Çok arkamda. Yok orası Yalçın'ın evi. Yalçın'ın evine gir. Hayır Yalçın'ın evine girme. Kafasını. Ben internet kafede var mı bu oyun? Evet. Bilgisayarda oynanan şey var da. İnternet kafede. Bilgisayarda ekranı yok. Peki gel eve. Gelemiyor muyum? Balkondan çıkmasın. Balkondan çıkamazsın. Duvar o. Ayrıca bu ne kadar çok basıyor. Oynar işte. Gitsene ya. Bir dakika hemen girme. Hemen girme. Neden? Girmemişken uyuyayım ben hemen. Girdi. Girmedi. Girdi. Ya niye giriyorsun? Uyuyamıyorum senin yüzüne. Çık şuradan. Öldürüyor Melike. Ne vuruyorlar? Çık şuradan çık. Senin yüzüne uyuyamıyorum. Öldü. Çık buradan Salak abi. Ne diyorsun lan? Döverim seni ha. Sevemezsin. Hadi. Ya hadi. Belki sakın girme. Hı. Uyandım. Gir. Girebilirsin şimdi. Abim her şeysi var. Şuna bak budu. O umutlar benim değil. Yemeği var. Ardı var. Karabiber var. Onlar benim değil. Evet Melike'nin öldü. Melike'nin kasıyor. Laglı. Evin içinde doğdum.
Birisi geliyor sana Melike. Abi senin evi... Ay şurada birisinin adı var. Benimdir benim. Ha. Şimdi camdan seni görüyor. Abi ben senin evine girdim. Odanda doğdum. Benim. Aha. Burası benim adam değil lan. Ne? Yasin'in. En son uyuduğun yatak orası ya. Oha. Tam o zaman yiyecek sıkıntımız yok. Yasin'in evi çok karışıkmış ha. Orası oda var. Normalde evi. Belki odamdan çık. Kapımın önündesin. Gidemiyorum içeriye. Oyundan çıktı çocuk. Nasıl şey yapayım? Oyundan çıktım. Senin tablet de çok sıkıntılı ya. Oyunu silip yüklediğimizde sıkıntısı Melike'nin yok. şeyine girin. Bende de onun şeyi çıkmıyor. Allah'ım neredeyim ben? Peki. Bir dahaki bölüme harita çekelim mi? Sana şimdi şey bulalım da bir tane koyun. Şaka? Evine yatak koyacağız ya. Muzaffer senin evinde Melike. Bir şey göremiyorum. Ha koyun gördüm. Koyun gördüm. Ay, kapıyı Koyun örteyim. gördüm. Eve Koyun. birisi girmesin diye. Koyun gördüm. Abi evin Koyun. kapısı açıktı ben örttüm. Ya kim girecek eve ya? Diye. Güneşledikten sonra kapıyı kırar da girerler. Ben balkonda yaptım demedim. Ya balkondan da pok atlanıyor. Balkona saklamayız. He. Sanki giren de balkona bakmadan şey yapacak. Belki gene çıktı. Ya daha demin gördüydüm ben onu ya. Nereye gitti şimdi o? Bak Ne? Hadi sen yana. Arkadaşlar koyun arıyorduk. Daha demin gördüm. Şimdi de piyasadan kayboldu koyun. Sen gibi dingil. Oyunu çekip de gönder yapacağım. Yükleme biliyor musun? Senin normal oyun indirdiğin yerden yüklemedim ben onu ha. Evet ha. Android oyun club'dan yükledim ben onu. Senin yüklediğin yer de ücretli. Ben mi? He. Ama ben onu internete Burada bir girmeden şey yükledim. yazıyor. Benim... Belki osurdu mu? Ben de değil. Benim şarjım kalmış. Şarjım var mı? Aha inek. Ne ara geldiniz? Ne ara spamlandınız da orada? Ay bir şey aldım. Al. Güzel güzel. Aha. Bak. Sen göbeğine. Şimdi sıra sende. Ne oldu? Korktun mu inek? Şimdi öküz sende. Her videoda şu şeyi söylüyorum biliyorsunuz mu? Ne oldu? Korktun mu inek? Hatta Yasinler de benden alıştı ona. Her inek öldürdüklerinde ne oldu? Korktun mu inek? Neyse arkadaşlar bu videomuzu da burada sonlandıralım. Görüşmek üzere.